Onde aciari bakwibanga gucokia aana cukuru ni baguteta ni kiria bakuuga ni bagutintikirwa kugura into bia aritwa macukuru antu a bagura ndukene na aria bakwenderwa na maguri ja nthiguru ikiringanithua na ja cukuru. Baugite minista wa kithomo amwe na agwatiri bangi ba kithomo ni betikiririe aciari bagure into ndukene, indi arimu anene ni betite giutati na untu bubu. Nandi ni bakuromba minista Machogu gutonyera untu bubu kenda kubeberia kinyamara giki. Dennis Mugendi naraniritie na aciari baba na atuthuranira riboti iji. Aciari ni betite na mbere na kwibanga nikenda gucokia aana bao macukuru. Indi bari na malalamiko ni kiria bakwathira ni arimu bamwe kwendia into biria bikwendekana macukurune na kuthukia mantu, barendia kinya na maguri ja iguru, kuguanithenue na uria gukwendwa thokone, mandukene na ibandene. Mbere piu ndi muciari, na ndi umwe mutongoria uria ethaga atongeretie aciari ndene Meru County. Nkwaa ni bwega buru nontu bwa thirikari ya Samoei Ruto, nontu mwaka muthiru twikuthiria election, aciari balalamika muno, bakienderwa into cukuru ni arimu. Gwitikia president nafuatilire mantu jau, na arauga uti into ibatiri kwendwa cukuru. Na waziri uria atari ndene ya education, airwa ni president a make sure uti into biumba kwithirwa bi cukuru. Na this year, kana mwaka juu, cukuru inyingi cia follow the instruction ira president eejanire, kana ira waziri wa education eejanire, na cukuru cibithite mantu jau. Ngwitikia mwanka thaini cukuru inkai sana ndene ya Meru County ikwira antu baure into cukuru. Cukuru imwe ya area ya Kangeta, kila kitu iko shule pale. Tutikwenda, itukurega kumenya kithia Kangeta iti ndene ya thirikari ya Kenya. Ikio gitumi tukuua Kangeta mantu ina yoyo, principal Kangeta Girls, mantu a kwenderia aciari into kali barekia mantu nto ya yau. Bo yaile kuna cukuru iria igwitwa Maua Girls, kinya yo kinya ethete kwendia into cukuru, ni kundirect mu muciari na aria abati gwita kugura into biawe. That is not right. Buu ti uma. Muciari ena haki ya kugura into biawe aria kubaterie. Leak ii nukumanitie na kinya MP betu na kinya antu bangi baria anene thirikarine, nontu mwarimu ukethirwa na aciari bakulalamika, na ukenda umbire MP kana munene ungi atikwigua malalamiko ya aciari, nontu gwatwika abiashara bao kwona baria Maua bagwatite mattress iga bakwenda kwendia. Ibakuria taxi, nibakuria kila kitu, nibakuria nyumba. Ndikuria gwatwika cukuru ikarita biashara cia kuthomethia aritwa na kwenda cinto. Antu, that mean, biashara iba bakwenda nguo na iratu na mamattress, bakainga biashara. Ka nkwenda kwira thirikari ingilie mantu ya, na kinya ma MP bakigisa, nontu into bi urita mattress ii, mattress ii urita ki cukuru ukaigua ni ya 3000, lakini au ukaigua kindu 15 kana ngiri. Kuu ni kworwa muciari na batina kinya mbeca kinya thionku aciari batarire, nteto iu thirikari ni olerie. Ti aciari aki mantu jaja jainyite, kinya biashara bari bongwa bari na giteto. Nteto bagwitia minista wa kithomo, abunge na atongeria bangi gutungatira. Ndi ndi mwendia uniform wa tauni ya Maua. Uni ankuringithika mono, ndaigua thirikari, ndakenire, ndaigua thirikari yauga ati nguo tubati kwendia na muciari ewe rutha, aurae nguo aria akwenda. Lakini riu ndienda bajukirie tagari arimu baria bakwatha aciari gwita kugura nguo nduka fulani. Bakarataga baruthite njama nduka iria bakaiga nguo ciao, nao bageta kwendairia na ara gicirisiri. Kwou bajukirie tagari. Muguto ta juju akaana karia gagwita cukuru, ndijwendia 400. Lakini eta cukuru, eta kwenderua muguto ju amwe na shati yayo, ati barimbira barenderua 1500. Kariara nani, muguto ju na shati mbendagia 700. Arimu bena payslip, wari barute imwe ya kuritana, tutikwenda bendia nguo tukiendagia. Na inkwira thirikari ijukie tagaria baria bakugura na ucu, baria bakua nguo igurwe nduka fulani, kana bendie cukuru, bajukirie tagaria kenda mbona customer. Muyumbe wetu ni John Paul, na abati ututhikirira, atutethie tutikomba kuria into cukuru. Na bisi iname, nontu bisi iri iguru sana, na into ibo biitirie, na njira ya kwona mbeca tutikwona. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.